Pamiarsa, anut ring pawarah pemerintah pusat, pemerintah Provinsi Bali sampun negepin pamargin pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM darurat. Silih tunggil sane mungguh ring PPKM darurat inucap, pacang nutup ajebos parikrama seni budaya, olahraga miwah sosial kemasyarakatan. Sakadi kauningin ri tepengan mangkin ring Bali kantun mamargi Pesta Kesenian Bali kaping 43 warsa 2021 ring Taman Budaya Art Center Denpasar. PKB sane kalaksanayang antuk hibrid puniki kakawitin daweg tanggal 13 Juni kantos 10 Juli warsane mangkin. Artosnyane malih 8 rahina pamargin PKB mamargi ring tengahing penerapan PPKM darurat. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, Prof Arya Sugiarto nugesang, malarapan PPKM darurat ring Bali suguhan seni ring PKB warsane mangkin, karencanayang mamargi antuk offline malarapan virtual. Parindikan inucap taler sampun kadabdabin sadurungnyane, santukan panglimbakang pandemi COVID-19 kantun fluktuatif. Para seniman sida kapiarsayang antuk streaming tur nenten ngawintenang penonton langsung nanging ring media sosial. Prof Sugiarto ngawehin yadiastun PPKM darurat mamargi ring PKB kantos tanggal 10 Juli puniki, nanging acaranipun mamargi anut ring jadwal. Santukan para seniman sampun sayaga pisan nanging pamarginnyane anutin PPKM darurat. Rumasuk acara penutupan pacang kalaksanayang antuk virtual. Ring tengahing PPKM darurat puniki, suguhang seni budaya pacang kasolahang antuk virtual, wiadin offline malarapan negepin protokol kesehatan. Bali Post nguningayang.